Atughushi, ni amqo shikimthi lo ani, ni aku kuthani, ike SBAK Ntomon, Catholic Aizuto, ishikeni SBAK Aizuto, eno Catholic qono, akümla kivi kümza kumo, lakhi muku kuchomo pu, mulani kuphu tsükeu, eno inami akuchopu, panongu keu akuchopu lo sasü tsani. Iteno mlongu akeu SBAK Aizuto eno Catholic qo kitomo lo ngani. Tighenguno akitho lono panongu shikimthe, aghami tighala lo akimi, akichikhi pulono, kakini, agaju pevepu, khu nomo, nye itake kumono, ike ayevam khulono, ike akümla shisüpu, akümla kivi hipau, shilono, itija sü hipau lo, nongu sasü, kuhukum qolo ange, ighono ina, ighono nighami kivi, akikheu, nipisami kivi, kutoya aghile kea, amlo kiqishi nongu giuve, eno nongu shikimthive bagani. Nighami pisami, nono kuye kuye kulumshi aghina, nono khile khile nighi aghina, nono khito no mishi aghina mo, Sunday inakhe, aghami ghenguno akighini shitsüchenge toike. Ike, nighami ghenguno akighini shitsükelo, kusa ye, no kli iloghi pu kükümgha lumo keu shikeno, nighami ipi thaküye, akuchopu ighi pu kükümgha kighini mighe lo pi aghami qo vilo piveni. Aki kiu pesü, niu Reverend Doctor Hevka Achumi, eno Okusha Akenpu, ni Reverend Kaghato Chopi, ES, eno Okusha Akenpu, akikhe lono akiu pesü, Okusha Tsulani, nongu no simshi aghi, küpülümshi aghi, Alhou ithikemi shiaghi pu, ishighi ichi shoikeu kuko hipau lo, nongu küpülümi ishi lo jingke, okono kutupe ighi tsakeu lo, akikhe lono akikiu pesü, Okusha eno Nodi Akenpu Tsulani. Tighenguno alo, SBAK staff, eno councillors, tighenguno alo, aphulo, pastor, pastor ni, kükami kivimi, deacon, deaconess, akuko mkije, ighi nuvaghi nongu kümtsü, akikiu pesü, Tsulani, alo kivishi, nongu sasü lo, eno ikhilu ani. Ni sakpimqo, ikhilu akeu michishi, ningu planning lono, agho hami nongu tsünani, ikemu, Above khamongi ghenguno, touno, game lo, planning qo ighinani ghenguno, nongu no, alo kivishi, kumqo püzü ado lakhi ye pano sasü kushotsono, nongu kivi lo ipi, nongu lo piani, agho ye kutsünya piyo planning qo no ile, aki chiza peta, aska peta, azta peta, angu peta, kolamo mtha kutsünya lake muti, agho kivi kutope pani pani ghenguno, nongu shikimthi chi. Itono ikhilu tsüpengi no shikimthi ipitolani. Ighono ina shape no lam shikimthi ani. Khanko shape lo khukti hoku keu lo tinyamgha kivi hesa kümla. Ighono achi khipu. Kümtsa kumo nigha pesü tsai. Ipu ni ighono achikhi, ni khülo, shape no ghamsasü, kütsü kimi keu, küptsa keu, ashila aghungu lo, la kemo kütsü kimi keu kahai. Ikemu panono kikime kümla pe phepu, mza mgha lei. Alu la ga. Mza mgha lei keu, tinyamgha pesü ni phutsüke, ye ichikhi nye ikükhülomu shape na ghalimi, miskolomu tsümpike. Kulono tinyamgha ije ikiupu sighi tsuluka pila, achikhi tono, akikhelono shape na ghami, shikimthi keu pesü tsani. Nighami kümtsa kumono kini mkami, hile ka kini kümtsa kumo sive pu akümla shive tsai. Ikemu, ye, ighulo ngolo keu ta kümtsa kumo, akuku pu shive keu amukshi hotoli. Ni kjo kalo mlaton ni pu. Ye ni mukshi hotoli. Ighono pa shikimthi akuku hipau lo, niu panono mlasütsü kuphu keu, kakini sükeu lo niu ghi, ye hiye chilo vana pi kümsü keu, Khülau shi akümla kivi kümza shitsükeghi tighenguno, eghono shikimthi keu pesü tsülu ani, hiye achi akikeu pesü tsüvekeu kumo, kemu kuchokcho ajighi no ipeghi pu, Alhou kümla shikeu lo, tiye, ishi shikimthi tsümasa ke, tighono, iulu tsülono shikimthi tsükeu ke, kemu ke ghono ino, tishi amukshi otoli shikimthi ani, le kütami le kushenje pitsümo kela, ipi kümsü kelo, kughong tiye, Alhou no ningu kümla gho kümtsü ithai gho shi, aghamqo vilo veni. Xükte ho, hipaqo kuhungi lo ko lalakhe kushughi, ighi ani la pini kümsani. O JCB no pipe akchuk pa khekta khavai. Yemtsa itaghi, ye generator pi welding shikela akuko generator kümbale valo kumlana. Ipamtsa lono motor azka phagela ye transformer nan chi peri bambale vai. Azi chuma kulu ikma kau. Ijighi piti paha pepe. Ye shop ye mamuli. Aki che khipu. Ipu msa maga le ipu chena tiazü. Sawa chulange. Ike kukuju ighi chengena piula. Tighenguno. Hila ni akisüghümqo ghi hameni vilo pi no simi alo ke kuna ya tsala khaz kuchu mutsu khuye ba simi. Ike azka ke mo kumo, ake mo kumo, nongno aula pivil velo. New Reverend no akukolocho, eno budget kutangela, timi kümza ghincheni, yakuto chilani, aphuju na kümza kumegine beni. Ini aphulono no, ino kuno beni na. Ipu tile ni time loksa, shaki ni mi ritmo ma kishinge bila. Aphuju ni mi kiri vetsa ye. Ighono imloksa shike. Ike aphuju ni mi ye, hile alagha ye nna kuto lo khopu, kula hela julo, ipite, aphuju ni ko mko yeti, ahu khola nye, nong kichele tsani. Allo shi, ye, SBK ntomun no, asa ishitsu. Nono sasü lukepsha ye mkupilo kuma ye, aho sasü lungkeu ado ambi pegha moe. Kughongu qhitoni kini no lhopti kini küthüktolo kipi puhuvai. Ipu tiye ado ithulungkeu no ye, mkuptila ado anke ipi asa chilke. Aho lhopulo shagha ye, sasüvini ipine le SBK no khokile tsüve. Pu sasüveni ipi hughive kemu, ishi hughive pu, itaghi ye imlok sana kümza kumove. Ye kutovi chengela hiye, ighono kusho kuzü shani pu, sasüveni ipi pu akujulu munye mukela ipi, kümsüsü hughi kemu, Alhou shikimthi, Alhou kümla, eno Alhou ghenguno puthugho kelo, kuno moino vekeu kapu, kupu kuno shi, ishi no sasü lo akeu, ighono kupu kuno shi, ku khem kumomo, ka nongu sasü lo kepu do ye, ighono alo kuno shi, peitha tsü lo ke, Alhou kümla shini ipikela, Alhou no pana, timi lau, tucho mujo vekeu, kuphu vekeu, pu vekeu, Alhou tsa ye ighono pakta ke. Ighono, ishi hi, ighilo akimiqo, nongu shikimthi ku veksa, ku shilo pinamo, hi sasa ake do ye, kumu kahakeu shimono nongu sasa nke, nye to kuto ja ku shimono poisa kahana ngi tono. Ishi sasa ake lo ye te amlo kupna mo ke. Ighono, nongu no, te, le te he te ila sa tsa kyo, ashi kuthu kin tsine pi, ashi sta ke la, tono kaki, ishi no lukhaveni ipu nongu no pi lukhava pani. Ishi ke ti. Ku aghi kena, tipau kupu kuno shi ti, akukuho, miqo no ngumlo sakepu. Dawai tsüngyo sub center qo la, councillor qo no ngakeu kutau ange, aveu pu shapai qo, lana chi, panongu sasüghi küptsau nani, ipi hile ghi ngwaghi nani ghono chi, panongu sasüghi, medical department ange ghono panongu sasü, tishi practically ba ghi sakeu ye, tighi tishi tsülo, ipi piviani. Alhou tsani shi, pe, Sümi kughushu hoho kuhokipu küpüghü ani. Ipu tiye khitoni kini no tokulo no aku ipeghi kelo no pike. Ike ino kümsü keu no, ye ite no aku ghi huthu lamo, pastor pastor thapange ghi avesani pu Alhou tsa hiye kutoi keno ipini kümsü ake. Kemu ishi ye kuchou, uno iho Alhou tsa pipa keu shikulu keu, ighono Alhou tsa paktai. Ni sakeu voto itehi alkha pe akeu, pano khani keu, shothu lo avi lupu, poigheno ikile ripu isho akighi pitsüne pe akighi shipu ishi vile. Otiano ghenguno file kin küzüpa khape pa ke atughu khovai no akighi shilo. Akiniu no, apui pa lo nhe thine ithulu ghi gor loi lo ghi chene. Ipi isho akighi pitsüpu ove. Eno imla khono tishike sha. Kemu ni ghono table keu ghi shimo. Imlo lo ye, tu pavilo tishike sha pu pova. Ikelo ye, kuchono nipu, NSSB lo pasilu, kona alo shikimti. Khanikeu. Khanikeu VDP lono gurur ithulu. Achikhi. Aküxü lo ithulu chemu keu, khanikeu niye nighanu scheme VDP lono gurur lo ithulu. Alhou tsa chikhe, Alhou tsa no pipe pa keu, ike tighenguno, ku lo namo, Alhou no bo thapa keu, ipa lono timi ye kha chengena, ipiu ino exam shilkeu. Wong niye, Kitoni kini no tokulo no xükte ipa lo ipeghi ishi ambe 15 akhi he atsala 17 dolo no kuholo anikeu la. Tighenguno ino ni Sümiqo eno nongu le pilo akeu ye. Avesa viki pu shiva ghi namo. Eno nongu avesa nge pishipo ithulu va ke aphuno aka kumo keu. Akhele ke, aki hamle yo, ke hunshi mo ngwa, anshi ko alo ngwa, ke mtano ngwa. Yema, aki hamle ya ke sava. Ngo, akhala ne mo ni la mo, aka kumo yo la, te ono, te, nong belo kutu kuske buchi, Alhou juku bu kumla, mla tsbenya, nong vule bigani. Ono to, khakum tsa kuto puive bu, kuno ma ke samo veno. Nong sasü vinge nye backward fund ithulu mano shi. Ha. Pi ino kutolu vepu Zunheboto phikelo ngo ake toi vinge ve ma sha te nye ku backward ES pa mano shabe, ESP pa mano shabe. Tighenguno kukyo kukyo la tomu chimo kyo nong kizla ithulu namo nong pela ipa kutu kuskis penye nong shikim thani. Niye, hi aghuthulo ngani, ike hila luza lo keu no Aghunato Zunheboto district, hila lo keu no Yimchungu Hugeru pano Tuensang district, hi ipi lo keu no hina Horim Sangtam pano Kiphire district. Ina he Kiphire district le lo va. District küthü lo asha küthü dolo ngani ke ike ni phuye niye 1867 belo no ipeghi po isü jukshe, isü ghupshe no ipeghi aphu shilo. Aung kipe timi lhopung sa ipeghi po aphu shilo. Tipau lo kilo, ashi shimasa, aghi shimasa ke, ashi kishi aghi kishi lono ighono akhütsüpu, khuno limemo, khuno naghamo, aghi imo keu ka, ipu ashi aghi tomi phushi pu, aphu shi keu ambe 137 shi ani kelo, ambe 57 no, ino jisho lono, ovepu, ayelu keu no, ambe hi 80 lo lagai kashi. Ike ambe 57 dolo ashi kishi, aghi kishi, ajaji lumkeu tipau no ono akoto shepu. Aghi mikeu ye khaghi te kuche sü hade phake kumlo. Aghi ima ye, aghi shima ye, akapughi aphagna ipa ngolu keu pu kake, ashaghi na khütsü kemi phaina shi seghive. Tsüthamu no hi ku simpu shilukeu niphisa ma atughu ke. Kemo ashi kishi lono, aghi kishi lono, akhütsü seghive pu Christian shive, keu ye ambe 80 shiva ke, aye ye luva ke pu, aghungu kimthe ghili mthano. Aghungu kimthe no Baptist sikeu, Aghungu Kimthe no kichetsü no xünkeu ye, tipau ghili ye mthapo ighive no, kidoni kini no, toku lono xüküthe hipau mchilpu iloghü lo ani ke. Ikihu, ishi no xüküthe hoi pa sasü lo akeu ye, ye pisam ye, iche na ime namo, xüküthe hoi pa sasü veti khau, akikili pakta vai, ijim kushim pakta ipeghi vai, eno timi ye kakini lo, akha ghili alo vai, ipi amichi bukümla pe phipi shikeu, ipa ghenguno, nye simi ye khala küpülüm küpü, xüküthe hoi pa sasü lo ani ke. Ike thono nino, kümtsü kupu kulavi no, toluvi no, sasü ke ipikeu kumo ke. Kemu ni ye, aküpülü laghi lo, ayi luvi keu inighi ambe lhota che, shiva kemu, tipa dolo ghi Aghungu Kimthe kümla ghili, peithaghi keu ighono mkhemzü pu, huthu keu ashekami shiani ke. Tighono, nisim küpülümqo, nongu nhezü kipichi, pesü, ni phuni ghina ghono ni khuspeni shiakeu ye. Alhou shikimthi, NPSC lo, eno NSSB lo, ambe lo lakhi kinemu, misimo pu ipeghi lo ani. Kighithimi kümtsü kumani. Ighono tala lo, kha kimi, aphula kimi, BMA phivi kimi, te doctor engineer branch lo phi kimi, kutomo ani. Ipu BA phivi kimi pano lotimi hesa kümla shivani pulo. Ono Alhou no kümgha tsüka chikhi akirthi peghi lo ani. Ike tipau gholo shihami ani upu shiani. Ighono ashila aghungu lo saphettomi peghi tsüpünikeu aveu shiani ke. Tighono nongu küpülü nhezü kipichi pesü niphu ghi hipau lo ashi kishi, aghi kishi lono ghüsü vepu, timi küsü ghasü pu, apu shighi kini sho, isüju kishena akha chuke, pa kükap khashi veke, ashi ahi pa dolo. Ipu mzamani asa khachupu aje peno, hipa dolo simi kha kimi ye, hilau izü ke thakha khuna gami ke ipa ye, pisami, pisami peno heche chekene. Kong pisami ipa ye, msa ke imu venyangu. Kemu kütame ipa ye ivenyangu. Keu kümsa lono, ye pisami wo identity lupu khüye ke. Pisami no, aje kipi ngwa peghi ke, aghishi ngwa peghi ke. Ike ishi tiqheli palo, imi ghijukela ye, Kristo tiqheli ye, nye timi shakau shive pu, ya, amulo imi keu khakha chenye. Tono, küpülümqo, nongu shikimthi, nongu veksa, eno nongu no, hi aholo ighila keu ipalo, atsala küthü dolo, amulo ime venamo, amulo ghuji shivenamo, kutu kuski zipu kuchokcho nongu küpülü, nhezü kipichi peni pisa vegano ikutsano. Apu ghi hipau revival ho sasü titko akikili shilupu ashawu kholo timogholo khipeghi lukepu eno amchi pushi lukepu tipau shi tishi penike eno nye tishi nike ipi nilolo kümsüpu nisim küpülümqo sasü lo ani nongu kighile shini kümsü tsülo pi atsa hipau pesü no nongu kümtsü lo shikimthi veni.